Tangsal horo kirima singsa khe khamwi thapla chakha Udaipur Maharani amchaini Krishna Bhakta Para SB school nok. Rwngnogo hor nangmani koktwma manwi patimung thaio thangmani lamao lama hamyani bagwi lama kwcharo no kwchaui tongnani nangkha fire service ni malkhung. Tangsal horo achomsa Udaipur Maharani amchaini Krishna Bhakta Para SB school nogo hor bachamani nukmani gana gini amchaini lukorok. Abono nugwi logi logi no twi lukhlaiwi hor bwtharnani bagwi chaitok laikha amchaini lukorok. Phiyaba belai hor jwlai kotorni bagwi hor bwtharwi manliya amchaini lukorok. Fire service ni adongrokno hor nangmani koktwma rohor phano paithak jora twi patimung thaio thangwi sogwiliya fire service ni khoroksa adongrok. Aboni bagwi bebakno khamwi thapla chakha rwngnok bisingo tongmani joto manwi khwnwirok. Rihobai gra de buino. Master phone khaigra de. Tong hois tong. Bai kha homa lang bo. Hai hor kwplang ja hai. Bah, ta has di. Tong to sai maliya. All school no khawaila. Pura full of blast wng hai. Pa, pa. Nale khai tong kho. Naidi para borok full of para borok sokai bil. Sak sing sika. Joto skalo. Ba. নাই, না, ভিতরে জানি না আমি। Patimungni koktwma mankheno Kraksal phungo Krishna Bhakta Para SP school o thangwi sogwikha amchaini MLA Abhishek Debrok tei MDC Samrat Jamatia. Patimungno twi koktwma thumnairok bai kok sanani thangwi MLA Abhishek Debrok sakha, lama hamyani bagwi lama kwcharono kwchaui tongnani nangkha fire service ni malkhung. Phiyaba lai thangnai taltham swkangono NCC ni bwkhaktwi swnamjakmani lama kwtal. আমাদের কৃষ্ণভক্ত যে স্কুলটা আছে, সেটা কাল রাতে আগুন লাগে আমি শুনি। তো সঙ্গে সঙ্গে আমি ফায়ার সার্ভিসকে ফোন করেছিলাম। তো আমি এখানে এসে শুনতে পেরেছি, তো পুরো পুড়ে গেল। তখন আমি জানতে চাইলাম যে কীভাবে ফায়ার সার্ভিস সঙ্গে সঙ্গে আসার পর কেন পুড়ে গেল। তো বললো যে এটা রাস্তা, যে রাস্তা দিয়ে ফায়ার সার্ভিস আসছিল, এটা 3 মাস আগে রাস্তাটা তৈরি হয়েছে, কিন্তু তৈরি হওয়ার পরও রাস্তা দিয়ে নাকি আসতে পারেনি, রাস্তার অবস্থা এতই খারাপ। তো তারপর যা হওয়ার তা হয়েছে। তো এলাকাবাসী সেটাই বলছে যে 3 মাস আগে রাস্তা করলো, তারপর রাস্তার অবস্থা এরকম হয়ে গেল। এটা এনবিসিসির রোড। তো এনবিসিসি তো আমাদের এখান থেকে পিডাব্লিউডি, এখানের এসি বা কিছু তারা কন্ট্রোল করতে পারে না। আমরাও বারবার বলেছি, রাস্তার সম্পর্কে অনেক অভিযোগও এসেছে বিগত দিনও। তো এখন আমি বলেছি, এনবিসিসি আধিকারিকের সাথে কথা বলেছি এবং আমি কথা বলবো। এইভাবে তো আমার খারাপ লাগছে যে ফায়ার সার্ভিস আসলে হয়তো এটা বেঁচে যেত। তো এই বিষয়টাই এখানে একটা ভাবার বিষয় এবং চিন্তার বিষয়। বিষয়টা নিয়ে এবার কী করা যায় আমরা দেখব। আর এটা যেটা ক্ষতি হয়েছে, আমি ডিওকেও ফোন করেছি, অতি তাড়াতাড়ি এটাকে এডুকেশন ডিপার্টমেন্টের মাধ্যমে কীভাবে তাড়াতাড়ি এটা সারাই করে ছাত্রছাত্রীরা পড়ার উপযোগী করা যায়, সেটাও আমরা দেখব। তো স্বাভাবিকভাবেই স্কুল পুড়ে গেছে, এলাকাবাসীর তো মন খারাপ থাকবেই। প্রচুর মানুষ এসেছিলেন, আপনারা দেখেছেন, আপনার কাছে ভিডিও ফুটেজও আছে। আর এই বিষয়ে। কেমন ক্ষতি হতে পারে? ভালোই, পুরো বিল্ডিংই তো চলে গেছে। তো এরকম একটা বিল্ডিং এখন তৈরি করতে গেলে 50 লক্ষ টাকা তো লাগবে। ইলেকট্রিক সরঞ্জাম সব? সব কিছু, একদম ফ্যান ট্যান সব কিছুই নেই, বেঞ্চ থেকে শুরু করে ব্ল্যাকবোর্ড, প্লাস টিনগুলো সব কিছু, বিল্ডিংটাই প্রায় ড্যামেজ আপনারা বলতে পারেন। এখন তো ছাত্রছাত্রীদের বসার সিটগুলিও পুড়ে গেছে, বিকল্প কোনো ব্যবস্থা করা হচ্ছে? করছি, আমি দেখছি কিভাবে করা যায়, অতি সত্বর কিভাবে বেঞ্চ তাদের অ্যারেঞ্জ করে দেওয়া যায়, সেটা আমি দেখছি। Haikhe talthamni bisingono bahaikhe hamya wngwi thangkha o lama, abono twi achaijak tabuk dalbidal swngmung. Lama swnamthani koror koror rangni kese kereng khlaijakmani ongkhorwi phaikha tabuk bahai. Udaipurni simi Rajibni kokthum, Chini Khorang.